Karena meunyoe masa Bani Israel, saboh gampông sidroe nabi. Karena nabi kan sikati 204.000 ramé. Sedangkan watée Nabi Muhammad sidroe ban sigom donya. Untuk peuramé nyan keuh para ulama. Jadi ulama bak umat Nabi Muhammad lagée nabi bak Bani Israel. Maka bertempatlah al ulama warasatul anbiya. Sidroe nabi ka meuninggai geupih. Perpanjang tangan nabi itulah ulama. Ulama-ulama nyang beutôi pih. Payah garis bawahi, digaris bawahi, payah ciri miyueb. Ulama nyang beutôi, karena jinoe ka le that ulama bertopeng ulama. Karena lagée geubagi lam kitab. Na ulama peukan, ulama su. Karena nyang geupuji ulama dalam hadis, dalam kitab, ulama yang beramal dengan ilmu. Ureuëng beramal pun bahaya meunyoe hana ikhlas.